Julia, ¿a dónde estamos llegando? Estamos en Aco ahora. Estamos yendo para la ciudad vieja de Aco y vamos a recorrer la fortaleza de los cruzados, de los templarios, en época de otomanos, del mandato británico. ¿De Napoleón? Napoleón, nuestro queridísimo amigo Napoleón. Y si podemos, vamos a tratar de entrar a la cárcel. A la de cárcel. Aco. Obviamente que vamos a salir también, ¿sí? Porque si no, no les podemos mostrar nada. Hola, buenos días. Buenos días a todos. Llegamos hasta la costa del Mediterráneo, en la zona norte de Israel. Estamos en la antigua ciudad de Aco, ciudad portuaria, uno de los puertos más antiguos del mundo. Esta ciudad tiene historia desde hace 4.500 años. Por aquí pasaron griegos, macedonios, las huestes de Alejandro Magno. Luego estuvieron aquí los hebreos, los romanos, estuvieron los cruzados, los bizantinos, los otomanos. Que lo disfruten. Aco es el nombre hebreo de esta ciudad, pero esta ciudad también se llamó San Juan de Acre por los cruzados, o Acre. También en la época de los Ptolomeos, generales de Alejandro Magno, la renombraron Ptolemaida. Esta ciudad tiene unos 4.500 años. Aquí se sabe que era un puerto donde se llegaba desde Europa por el mar Mediterráneo y desde aquí se comerciaba. En este puerto también estuvo Shaul Atarsí. Ustedes dirán, ¿quién es Shaul Atarsí? Bueno, es el nombre hebreo de un tal Pablo de Tarso, más comúnmente conocido como San Pablo. Desde aquí él viajaba a Chipre, viajaba a todos los puertos de lo que hoy es Turquía. Esta ciudad fue escenario de las más cruentas batallas en la época de los cruzados, hacia el año 1000 después de Cristo. Aquí el dominio de la ciudad pasaba de los cristianos a los musulmanes, de los cristianos a los musulmanes, hasta que por fin, hacia el año 1200 después de Cristo, los musulmanes llegaron para quedarse. Luego, los otomanos tomaron poder de esta ciudad y estuvieron aquí hasta 1918, cuando terminó la Primera Guerra Mundial. A partir de ese momento, los ingleses recibieron de la Liga de las Naciones el mandato británico de la región de Palestina. No confundir el país Palestina, porque aquí no había un país llamado Palestina, sino que había una región llamada Palestina, como hay una región llamada Mesopotamia o Patagonia en Argentina. Los ingleses estuvieron aquí y no se querían ir, y tanto árabes como judíos querían su independencia, porque habían recibido la promesa de los propios ingleses durante la Primera Guerra Mundial de que si ganaban ellos y de si los ayudaban contra los alemanes y contra los otomanos, los ingleses le darían tanto a los árabes como a los judíos su estado. O sea, de Guatemala a Guatepeor. Esta ciudad siempre fue una ciudad mixta. Aquí viven judíos y musulmanes árabes juntos.
más o menos en una proporción de 65% de judíos y 35% de árabes musulmanes. Pero viven juntos, no es como en otros lugares en donde, por ejemplo, hay un barrio judío y hay un barrio árabe, o simplemente es una ciudad completamente judía o una ciudad completamente árabe. Todas las mezquitas que aquí se ven son lugares en donde antes hubo una iglesia y probablemente antes de esa iglesia hubo una sinagoga. Hoy todo lo histórico está preservado. Esta ciudad es patrimonio de la humanidad y por ello pueden convivir tanto árabes como cristianos como judíos en una relativa calma. La ciudad antigua y medieval de Akko está ubicada en el extremo de un muy pequeño istmo de menos de 1 kilómetro cuadrado de superficie. Ahí es donde finaliza lo que algunos llaman la bahía de Haifa y otros la bahía de Akko. Con tanta cantidad de años a cuestas, no existe aquí indicio alguno de urbanización moderna. No hay patrón alguno en la construcción de las viviendas y las calles serpentean de aquí para allá sin lógica aparente. En las muchas veces que hemos venido aquí a pasear, siempre hemos optado por estacionar nuestro auto en la nueva ciudad de Akko, más o menos a 1 kilómetro de distancia, y desde ahí caminar. Es mucho más rápido así, además de gratis, y nos evitamos la amargura de tener que esquivar a los conductores que quieren viajar en medio metro de asfalto a la velocidad de la luz. Es una pared un poco interesante. Hay varios relojes que marcan cada uno una hora de distintos lugares, por ejemplo Dublín, África, Tokio, Akko, y falta uno, el de México. ¿Pero funcionan? Por lo visto sí, porque están en diferentes horas. No puedo corroborarlo ahora, corroboro en un minuto. A su vez hay diferentes cosas de diferentes lugares y hay 3 raquetas. Una de ellas dice Djokovic, la otra dice Nadal y la otra dice de Federer. Bueno, esa no me la creo. ¿Serán originales? No me la creo esa. Bueno, no importa. La verdad es que sonó interesante ver todo eso allí, más los adornos hechos con las plantas y las macetas. Y, no sé, un autito de juguete que lo transformaron en maceta. En la época otomana se construyó un gran foso de defensa, delante de unas imponentes murallas de piedra, de poco más de una decena de metros de altura y algunos metros de espesor. Ambos lados de esta fosa entraban al mar, quien la llenaba con su agua y creaba así como una especie de isla. Hoy estas fosas se usan como estacionamientos para autos y como canchas de fútbol, de básquet y de tenis. Pero por si esto no fuese suficiente, unos 25 metros detrás de esta primera muralla se construyó otra similar, que oficiaba de segunda línea de defensa. Y en medio de estas se ubicaban los guardianes y los soldados que defendían a la metrópoli. El tiempo pasó, llegó la pólvora negra y de su mano también llegaron los obuses, las bombardas y los cañones, que se instalaron en este tramo de tierra entre murallas, tanto para defenderse de la infantería terrestre como de los navíos que querían conquistar a la ciudad desde el mar. El puerto de Akko sigue aún hoy en día operando desde el mismo lugar. Lo que en la antigüedad fue el lugar de descarga de humanos y de mercadería, hoy es apostadero de veleros, la ubicación de restaurantes, muelles de botes de goma de alta velocidad y embarcadero de todo tipo de naves de paseo. A escasos metros del agua se encuentra el mayor caravasar de todo Israel. Usted me preguntará, ¿qué es un caravasar? Bueno, aquí va. Es una construcción
que podía albergar de manera temporal a los viajantes y a los comerciantes que llevaban mercaderías por las rutas comerciales antiguas. Una especie de posta de descanso en medio del camino. En el caso de este caravasar de Akko, fue un hostal que recibía en gran medida a los viajantes provenientes de Damasco y que embarcarían desde aquí hacia algún puerto de Europa o de África. Lo que distinguía al caravasar de otros hostales es que este era refugio tanto de viajantes como de sus mercancías. Por eso, la construcción típica de estos lugares era un edificio rectangular de un par de pisos de altura para las habitaciones de los hombres y con un gran patio interior descubierto, que era precisamente el lugar en donde se almacenaba la mercadería. La antigua Akko es una ciudad con mayoría de población árabe musulmana. Esto es así desde mediados del siglo VI después de Cristo y luego de la invasión otomana, los cuales, si bien no son árabes, sí son musulmanes. Y por ello, las mezquitas dominan la arquitectura religiosa. Aquí y allá sobresalen los minaretes desde donde aquellos almuédanos, también llamados muezzin, subían y llamaban cantando a viva voz a los fieles para su oración. Y esto lo hacían todos los días, 5 veces por día. Aún lo siguen haciendo, solo que los muezzin han sido reemplazados por parlantes y los cantos a viva voz por grabaciones. Las conquistas cruzadas en Palestina provocaron el nacimiento del Reino de Jerusalén. Pero con el tiempo, los musulmanes avanzaron y fueron tomando ciudad tras ciudad. Por necesidad, las órdenes religiosas católicas mutaron y pasaron de ser servidores a combatientes. Así nacieron las órdenes de los templarios y de los hospitalarios, entre otras tantas. Cuando Jerusalén también cayó, Akko se convirtió en la ciudad capital de este reino efímero. Estas órdenes monásticas y guerreras al mismo tiempo se mudaron a Akko y hacia el año 1094 construyeron aquí castillos en donde morar. Los templarios se asentaron al suroeste de la ciudad, donde hoy está el faro de Akko. De su castillo solo quedan las bases, hundidas en medio metro de mar. Los hospitalarios tenían su castillo en la parte noreste de la ciudad, lugar que fue sepultado con el paso del tiempo y las nuevas construcciones otomanas. Pero en la década del 50 del siglo pasado se descubrieron y restauraron estos restos, y aquí es donde estamos. Casi todo lo que queda de la fortaleza de los caballeros hospitalarios se encuentra debajo de alguna otra construcción más reciente, por lo general una construcción otomana. Pero esto no cambia el hecho de que el castillo en sí era una ciudad dentro de la otra. Aquí había salas de reuniones y comedores comunitarios, salas de juegos y salones de estudios y salones de adoración de acuerdo a la liturgia católica. Había un salón de prisioneros, donde aún se pueden ver en las paredes los huecos para asegurar los grilletes de los detenidos. Había fábricas, sí, fábricas. En este castillo se producía un producto que no se conocía en Europa y que causaba furor consumirlo: el azúcar. Los baños eran comunitarios, filas de asientos, unos al lado del otro, con agujeros en donde la gente se sentaba y hacía sus necesidades. En medio de todo, un patio
rodeado con arcos que sostenían a toda la estructura del castillo, que luego sostendrían también a las nuevas construcciones otomanas y que aún hoy en día continúan sosteniendo a gran parte de toda la obra en pie. Quizás lo que diferenciaba a esta pequeña ciudad de cualquier otra es el hecho de que, rodeándolo todo, había murallas de defensa de varios metros de espesor, junto a torres de vigilancia y de combate. Algunas de esas torres ya no están. Otras fueron usadas como base para construcciones más recientes, y otras aún pueden verse desde el aire. Y por ahí estuvimos volando. Ahora, no tenemos opción, ¿son así de bajitos? Sí, son así de bajitos. Tendremos que agacharnos y tener mucho cuidado. Pero yo no sé, estos muchachos eran demasiado bajitos tal vez. El que tiene problemas de espalda no puede venir acá. No, vamos a pasar. Medio que se va levantando. Mirá las piedras. Ellos habían escarbado dentro de la montaña, dentro de la piedra esta. Hicieron todo el camino y después pusieron las piedras para armar todo lo que fuera el techo y sostener que no se hundiera. Esto es del sistema de agua nuevo de Aco. Se llama Mei Aco, o sea, las aguas de Aco. Ahora se puede caminar erguido, por lo menos nosotros que somos bajitos. Sí, esto es todo reconstruido, obviamente, y hay partes en las que están sostenidos con algún tipo de chapa o acrílico, porque seguramente hay peligro de derrumbe. Está pasando agua por acá, por el costado. Yo siento ruido de agua. Y es agua limpia, no es agua de desagüe, ¿no? Allá arriba hay como una pieza, una habitación, algo, mira. Ahora sí, acá pasa un auto. Oh. La verdad que sentir el ruido, que el agua que se siente por acá es del nuevo sistema de aguas de la ciudad. No, pero te da que pensar esto también. ¿Cómo se comunicaban ellos con esto que estaba lleno de agua también? Así que en principio lo usaban como un medio para transportar bienes, ganado, para transportar comida. Y cuando se produjeron las cruzadas, lo usaban como un medio de defensa para poder transportarse de un punto a otro de la ciudad sin que los estuvieran atacando. Wow, sobreviví a esta salida. Es súper bajita, pero no es la primera vez que pasamos un túnel así. ¿Qué son? ¿Como representaciones de escudos? Sí, yo creo que son representaciones de escudos o tal vez pudieran ser platos. Acá en esta zona de acá yo veo como si fueran pequeños utensilios, vasijas pequeñas. Parecen cruces. Sí, como unas cruces de los templarios o de los cruzados. Estamos llegando al final del camino de este túnel y salimos al mar. Eso que se ve ahí es la entrada o la salida del túnel por el que acabamos de entrar y sale al otro lado de la bahía, son más o menos unos 450 metros. ¿Pero por qué sale por ahí o entra por ahí? Porque aquí teníamos toda una fortaleza, todo esto que se ve aquí era toda una fortaleza que obviamente con el tiempo, el mar, la sal, se terminó cayendo. Todavía se puede ver en el fondo las bases. Todas esas piedras eran parte de esa fortaleza. Hasta ahí llegaba la fortaleza.
Y hasta aquí llegamos. Esperamos que hayan disfrutado de este paseo, de este lugar, de este aire y de este día. Y nos vemos en el próximo video. Hasta pronto. Hasta pronto.